Oke, hai semua, selamat petang. Berapa orang ya dalam nih? Sementara kita tunggu kawan-kawan yang lain untuk join. Kita pada pukul 4.20 kita ada demo dengan speaker berkenaan pemasangan yang akan kita buat praktikal pada hari Isnin. Jadi diminta untuk inilah betul-betul perhatikan supaya tidak tidak ada timbul masalah lah masa praktikal kemudian. Mana nih? Video tuh. Oke. Sekarang tapi masih baru kita tunggu kah? Ya, tunggu kan? Oke. Sekarang semua sudah isi kehadiran untuk bagian petang kah? Sekarang kalau tengok bagian petang 53%. Kalau ada yang lagi belum isi untuk kehadiran sebelah petang, minta berbuat demikianlah. Sebab apa macam ada kurang 2 orang lagi lah untuk sesi petang. Okey. Uh, Kejap lagi sebelum kita ada demo ni, saya akan pasang satu video visual yang menerangkan tentang teknologi fertigasi daripada Pegawai Pertanian Malaysia. Tapi sebelum itu kita tunggu dulu kawan-kawan minta untuk dorang masuk lah. Kalau ada kenal-kenal kamu yang belum masuk lagi, minta dorang masuk sekarang. Sebab kita nak mula dah. Okay. 14 orang. Selamat petang Nashri. Nashri dah terwakil kan Nashri? Okey, okey. Sampai sini. Okay, diminta kalau ada siapa-siapa yang terkeluar, yang tidak dapat masuk, tolong message di dalam grup WhatsApp. Okay, kita tunggu lagi beberapa orang lah. Masa sikit lagi. Okay, kita ada Aziz, Hazwan, Azwin. Hazwan, kamu tadi ambil barang itu yang tertinggal pam tu kan? Hazwan? Sini.
17. Okey, dah, jangan kita buang masa lagi lah. Saya akan pasang satu video yang berkenaan dengan penerangan tentang teknologi fertigasi daripada Pegawai Pertanian Malaysia ya. Sama-sama kita lihat. Fertigation ialah gabungan perkataan fertilizer dan irrigation. Ianya adalah satu kaedah penanaman di mana nutrien dibekalkan kepada tanaman melalui pengairan dalam bentuk larutan kepada zon pengakaran tanaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Ada Abdul iklan Khalid pula. ataupun lebih dikenali sebagai UAK. Kebaikan fertigasi ialah yang pertama, mengurangkan kos operasi, yang kedua, meningkatkan produktiviti dan kualiti, yang ketiga, menjimatkan masa, yang keempat, meningkatkan kecekapan ladang, yang kelima, mengurangkan penggunaan air dan baja, yang keenam, mengelakkan pencemaran nutrien di mana garam tidak meresap masuk ke dalam tanah, dan yang terakhir, mengelak jangkitan patogen bawaan tanah. Dalam menjayakan sesuatu projek pertanian, 3 elemen penting perlu diambil kira, iaitu air, baja dan cahaya. Projek pertanian yang berjaya perlu mengambil kira 6 faktor utama, iaitu yang pertama, pemasaran, yang kedua, pengurusan, yang ketiga, tapak ataupun tanah, yang keempat, tenaga kerja, yang kelima, jentera ataupun teknologi, dan yang terakhir, modal ataupun duit. Terdapat 2 jenis sistem fertigasi, iaitu yang pertama, sistem fertigasi terbuka dan yang kedua, sistem fertigasi tertutup. Sistem fertigasi terbuka terbahagi kepada 2, iaitu sistem fertigasi atas tanah dan sistem fertigasi gantung. Fertigasi di atas tanah ialah satu kaedah di mana media tanaman diletak dan disusun di atas tanah seperti ini. Fertigasi atas tanah disyorkan di kawasan yang tidak ditenggelami air. Jenis tanaman yang sesuai ialah cili dan terung. Namun, kaedah ini juga sesuai untuk tanaman seperti timun, peria, petola dan rock melon jika dipasang junjung. Jarak untuk setiap jenis tanaman adalah berbeza-beza. Bagi tanaman terung, jaraknya adalah 6 kaki antara baris dan
3 kaki antara tanaman. Anda mungkin pernah dengar tentang peti gasi gantung. Mungkin ramai yang tidak tahu bagaimana untuk menyediakan peti gasi gantung dengan cara yang betul. Hari ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk menyediakan peti gasi gantung dengan cara yang tepat. Struktur binaan peti gasi gantung disyorkan pada ketinggian 6 kaki ataupun mengikut kesesuaian pengusaha. Polybag digantung pada paras 3 kaki dari tanah dan jarak antara pokok adalah 3 kaki, manakala jarak antara baris tanaman adalah 6 kaki. Tanaman yang sesuai adalah seperti cili, terung, peria, petola dan timun. Antara kelebihan penanaman peti gasi gantung adalah yang pertama, terhindar dari risiko banjir. Yang kedua, agihan baja dan air pada setiap pokok dapat diagihkan secara seragam kerana sistem pengairan dipasang pada ketinggian yang sama. Yang ketiga, kawalan perosak dilakukan dengan lebih mudah dan berkesan kerana semburan dibuat pada bawah daun. Ada iklan lagi.
pada bawah daun. A simple question or a tough one? Hari ini saya akan kongsi cara-cara untuk buat bancuhan baja fertigasi. Baja fertigasi ada dua larutan stok. Yang pertama larutan stok A dan yang kedua larutan stok B. Untuk penyediaan 100 liter larutan stok A, kita perlukan dua bahan. Yang pertama kalsium nitrat sebanyak 10,580 gram dan yang kedua iron silat sebanyak 190 gram. Itu larutan A. Baik, sekarang kita tengok pula kepada larutan B. Untuk penyediaan 100 liter larutan B, kita perlukan 8 bahan. Yang pertama, kalium nitrat sebanyak 6,600 gram. Bahan yang kedua, magnesium sulfate 4,030 gram. Bahan yang ketiga, monokalium hidrogen fosfat sebanyak 2,220 gram. Bahan yang keempat adalah asid borik sebanyak 28.5 gram. Bahan yang kelima, manganese sulfate 17 gram. Bahan yang keenam adalah zinc sulfate 14.5 gram. Bahan yang ketujuh adalah kupron sulfate 1.9 gram. Bahan yang ke-8 dan terakhir adalah natrium molybdate 1.2 gram. Setelah dibiarkan selama sekurang-kurangnya 24 jam, larutan stok A dan larutan stok B sedia untuk digunakan. Untuk kepekatan 2.0 milisimen, sebanyak 18 liter larutan stok A dan 18 liter larutan stok B diperlukan bagi saiz tangki 600 galen atau 2,400 liter. Kedua-dua larutan stok A dan stok B mestilah sama banyak. Okey, kejap ya. Sekarang kita punya admin tengah atur pengambil serahan, barang serahan. So, sambil-sambil kita tunggu dia siapkan tu, kita set lah mana yang patut. Sekejap lah.
Hello, tes tes. Okey, bagi sesiapa yang belum isi borang kehadiran, diminta untuk isi kehadiran anda lah untuk sesi petang ni sebelum kita start demo kita. Okey, Islah, thank you, thank you. Ada link. Oh ya, Khairul Anwar. Ya betul. Belum ada lagi kehadiran anda untuk sesi petang. Kejap lagi saya share lah dia punya link. Coba. Okay, saya share di ruangan chat ya. So, bagi sesiapa yang belum isi, sila isi dahulu sebelum kita mula demo kita. So, daripada video yang kamu lihat tadi, ada terang sikit kah dari segi penerangan apa nih daripada pegawai pertanian? Okey, Patricia Labani. Okey, thank you, thank you. So, siapa yang baru masuk ataupun baru termasuk, sila isi borang kehadirannya. Okey, Reno Tining. Ya, okey, terima kasih. So, siapa yang baru masuk tu, kita akan buat sesi demo start dalam lebih kurang dalam 4.30 lah. Demo untuk pemasangan set petigasi 20 pokok. Yang sudah isi borang kehadiran tu perlu isi semula. Tidak perlu tuan, tidak perlu tuan. Siapa yang sudah isi untuk borang kehadiran sesi petang tidak perlu isi semula. Cuma saya ingatkan untuk yang siapa yang belum lagi mengisi borang sesi petang punya kehadiran, sila isilah sebelum kita mulai aktiviti demo kita. Nanti gambar aja untuk set petigasi itu saya akan share di dalam slide ni untuk sebagai rujukan lah. Sekejap ya, saya cek dulu kita punya admin selesai kan tidak, sudah urusan serahan dulu.
48. Siapa lagi yang belum isi ya? Patricia sudah. Oke, nampaknya ada 2 orang lagi yang belum isi kehadiran. So, bagi 2 orang nih, Samsudin Suhaib sama Jennifer Chua Singyi, nanti Anda boleh isi borang kehadiran yang akan saya share di grup WhatsApp lah. Oh, Samsudin Suhaib sudah. Oke, maaf. Baru perasan. Oke, saya akan pin di profile yang satu lagi. Sekarang macam ada yang masih belum masuk lagi dalam kita punya Google Meet. So, mana-mana yang kenal siapa-siapa yang dalam Google Meet ni yang belum ada, minta suruh orang masuklah dalam grup. Sebentar lagi kita akan buat demo untuk pemasangan sistem petigasi. Sudah. Oh, encap ambil lah. Ambil. Itu. Oh, simple punch. Oh. Ya dah dalam tu sudah aku cek. Satu lagi ya? Dua. Ya. Oh, okey. Oke, kita sambung untuk demo pemasangan sistem petigasi. Semua ada di dalam grup kan ya? Atau Google Meet? Semua ada. Takut nanti ada yang tertinggal. Minta tolong respon di ruangan chat. Sebelum kita mula pengenalan untuk sistem demo. Oke, Paul Peter ada, Syakir ada, Nasrik ada, Hazwan ada, Samsudin, Hesla, Nur Hisham ada. Louis ada hadir. Oke. Muhammad Ismi, Raham Emmanuel. Oke. Yang lain minta tolong respon. So kita tahu siapa yang belum ada. Oke, Patricia, bijak, pandai raise hand. Bagus. Oke, Patricia ada. Ini salah satu package lah, tapi ini mahal nih package nih. So sambil kita tunggu admin kita ready, sebab nanti admin akan pegang nih kamera. So senang sikit lah untuk saya demo cara pemasangan. Tuan, jangan lupa rakam, Tuan. Oke, Cut. Siapa yang bercakap tadi? Khairul.
Oh, Khairul, oke. Thank you. Azri Tarmizi tadi saya ada nampak macam dia sudah masuk. Cuma tidak tahulah dia belum ada respon di dalam ini apa nih bilang orang chat lah. Kristila Lazarus. Sorry, line dah clear, putus-putus. Oke, mungkin kemungkinan lah kawasan Puan tidak mempunyai apa nih internet yang lancar lah. So tidak apa, nanti kita akan sediakan video juga selepas tamat kursus. Tapi untuk lusa nanti kita akan buat juga sesi praktikal, tapi akan dilakukan oleh kita punya peserta lah, Anda semua. So untuk petang ni kami akan sediakan untuk dari pihak kami demo untuk pemasangan sistem petigasi. Security itu, ya Samsudin, ini security lah nih, tapi pemalas. Dia tidak macam tu apa anjing. Oke. Terima kasih Tuan barang-barang petigasi tadi. Cuma ada barang tertinggal. Nanti saya akan ambil. Oke, maaf Hazwan. Ya, betul. Oke, ada admin sudah. So admin akan pegang dan bagi demo. Di luar. Besar. Oke, ini adalah set mitigasi yang kamu akan terima nanti untuk yang bagian pertama. So, boleh minta admin zoom satu persatu barangan mitigasi kita. So, untuk persediaan peralatan yang perlu ada sebelum kita memulakan sistem mitigasi ini pemasangan, yang perlu ada adalah penyukat. Ini jenis yang besar lah. Tapi kalau ada penyukat lagi kecil, bolehlah sebab kita menggunakan ukuran yang pendek saja. Yang kedua adalah gunting. Gunting adalah penting lah untuk potong kita punya piping nanti. Yang ketiga adalah barangan seperti pump tenggelam yang akan pump kita punya semua apa nih sistem mitigasi kita punya air. Ini adalah joiner ataupun elbow size 16 mm. Ini adalah size 16 mm juga T-joiner. Ini adalah T-joiner. Ini adalah OT valve. Ini akan sebagai alat untuk mengawal kita punya tekanan air lah pada sistem kita. Ini adalah gripper. Gripper band adalah pin tempat titisan di polybag nanti. Dan nanti gripper akan berganding sama kita punya capillary lah. Capillary apa nih? Tube 1 mm. Dan ini adalah pemutus ataupun penutup pada sistem mitigasi kita. Dan ini adalah simple puncher. Simple puncher ini digunakan untuk menebuk lubang nanti di pipe 16 mm. So, kita akan bermula daripada penyediaan. Nah, ini tangki mitigasi lah, tangki air. So, kita akan mula dari segi pengukuran lah. Penyediaan bagian tangki dahulu. So, untuk tangki kita akan ambil dalam ukuran 1 kaki dahulu. Tengok-tengok di ruang chat lah kalau ada yang bertanya. Ada Saya pun potong. berapa harga semua ni admin? Khairul Anwar menanya. 599 untuk sistem lengkap lah, termasuk dia punya media. So ini kita akan mula daripada sistem tangki dahulu lah. Ini ukuran dia 1 kaki. So ini akan kita letakkan untuk sistem daripada tangki lah. Dan kebiasaannya kita akan belah 2. Dari 1 kaki ini kita akan belah 2. So mau main abang juga. Nanti saya akan terangkan lah
Ini adalah T, kita akan sambung. Ini adalah yang tadi bagian potongan yang separuh. Pastikan betul-betul di paras inilah supaya tidak berlaku pipe tercabut kah ataupun leaking kah. Sebolehnya kita ikut paras inilah untuk memasukkan pipe. So ini adalah pipe keluaran. Oke. So part pertama sudah selesai. Part pertama ini. So beginilah gambarannya. Dan nanti kedudukannya akan kita letak seperti begini. Nah, ini akan keluar. Jadi kita punya sistem apalah pokok-pokok. So next step kedua kita setting pemasangan untuk sistem pump. Okay. Sekarang pump nanti yang kita akan terima dalam bentuk ini. So kita keluarkan. Kita punya set pump. Dia akan ada diopter sini lah, diopter sini dia akan letak pada bagian ini dan buka. Untuk piping yang akan keluar daripada tangki, cara menyutatnya tanpa menggunakan pengukur, kita akan sutat seperti inilah. Potong mengikut paras tangki lah sehingga ke bawah sebelumnya. Oke, jangan saya kurang. So kalau ikut paras ini kita akan dapat paras inilah panjangnya, tapi kita kasih lebih sedikit sebab pipe nanti yang keluar akan melebihi paras daripada permukaan di tangki lah. So kita dapat paras ini, kita akan potong dan kita kalau boleh kita luruskanlah sebelum kita pasang pada sistem pump. Mungkin ada bengkok sedikit lah, tapi at least dia lurus lah untuk keluar ke atas. So, pipe ini jenis plastik, dia senang diluruskan lah sebab dia elastik, bersifat elastik. So pipe ini kita akan connect ke sini. So pipe-nya dah besar sikit, jadi sebaiknya kita letak satu lock lah supaya dia ketat. Macam kita pasang hose untuk pergi dapur gas, kena ada ring lah untuk kasih ketat. Itu boleh dapat di hardware lah. Ikut sizing ni ikut sizing ni poly pipe. So nanti akan letakkan ring di sini dan kita akan masukkan ke dalam sini. Kita simpan di bottom. So itu contoh. So selepas tu langkah ketiga kita akan sambung lah. Kalau ini melebihi paras, so untuk kita agak kita potong ikut aras yang diperlukan lah. Dan kita akan sambungkan part pertama dan part kedua tadi di dalam bagian ketiga. Ini supaya jelas lah, biasa saya potong akan di bawah paras ni lah, tapi untuk supaya semua nampak
bagaimana sambungannya saya sengaja kasih letak melebihi daripada paras lah. Oke, selesai bagi editing lah. Ada apa-apa persoalan sebelum kita proses pergi next ya? Muhammad Azri bilang, Tuan nanti share video pemasangan ni. Oke, boleh. Saya akan share sekali dengan gambar raja lah, supaya semua boleh rujuk nanti gambar raja sistem navigasi 20 pokok. So, ada apa persoalan lagi sebelum kita proses? Teruskan Tuan, teruskan. Boleh teruskan. So, untuk bagian tangki sudah selesai. Jangan lupa rakam ya Tuan. Kita boleh next proses lah. Step kedua adalah bagian distribution dia lah. Pipeline yang kedua. Pipeline yang kedua yang akan disalurkan kepada kita punya polybag lah. So kita sudah lengkap bagian tangki. Lain kurang bagus. Siapa? Kita sangkut-sangkut. Oh ya Pak. Kenapa? Tak apalah, kita akan share video ni nanti dalam grup sebagai reference jugalah. Oke, kalau untuk yang pipe pengagihan ini, kita akan potong mengikut jumlah polybag yang kita ada lah. Contoh kita pilih jarak antara polybag adalah 2 kaki. So setiap lubang akan berjarak 2 kaki. So kita start dari mulai dari sini sampai cukup 20 polybag lah lubang. Tapi memandangkan kita buat di Indo sebab cuaca pun hujan. Jadi saya buat secara ringkas lah supaya semua paham dia punya sistem. So untuk ini kita coba luruskan juga. Kita ada penonton kucing. Untuk bagian penyambungan daripada tangki kepada sistem pengagihan kita akan potong sedikit pipe. Kita akan potong sedikit pipe. Oke, ini satu lah pertama. Dan kedua kita ukur lagi sekali ikut ketinggian kita punya tangki, dapat ukurannya. So kita potong sebelum kita mula penyambungan di bagian sistem pengagihan lah. So langkah pertama selepas sistem tangki kita lengkap, kita akan buat sambungan pada sistem tangki kita lah. Oke. Pastikan penyambungan kita betul-betul ketat lah bagi mengelakkan kebocoran pada kita punya pipeline. So benda ni akan jadi rupa macam ini dan kita akan sambung pada sistem tangki kita lah.
So ini nanti kita akan pasang di bagian pipe pengagihan kita seperti ini. Oke, dan kemudian kita akan sambung seperti ini. Selesai pas ketiga. Boleh ambil apa lah? Gambar seluruhannya. Ada apa-apa soalan kami ini? Kita terus. Okay, kalau ada siapa-siapa ada soalan, just boleh ini saja ya, chat saja dalam ini, nanti saya akan chat. Saya akan bacakan. Oh, line kurang bagus ya. Sini kurang bagus sedikit line tuan. Dapat nanti video ini kami akan share dalam grup WhatsApp, jadi sebagai reference lah untuk semua. So kita boleh next step lagi lah. Dan dalam proses kita buat sistem atau setup sistem pengagihan, kita perlukan di 4 benda ni lah. Capillary, dripper, penebuk lubang, simple puncher, dan end cap, penutup kepada hujung sistem pengagihan kita. So, okay. Kita boleh mulakan langkah setup kita punya apalah sistem mitigasi bagian pengagihan. So, biasanya untuk permulaan sistem 20 pokok, saya akan ambil dalam sejengkal atau 2 lah untuk mula satu lubang. So, dengan cara ini kita akan tebuk lubang. Kita lihat pada garisan yang ada pada pipe ni sebagai kita punya panduan lah untuk garisan lubang kita. Dan sebaiknya kalau kita mau tebuk dari awal sampai akhir, kita gunakan satu line ni saja. Nilai hijau. Line hijau. Okey, saya akan ambil satu jengkal. Oh, jengkal ni ya, di ujung. Walau tumpul tapi dia boleh tembus juga lah kita punya pipe sehingga dia berlubang. Boleh nampak? Dia mudah saja, dia tidak susah untuk kita tekan. Dan kita buka. So, boleh nampaklah lubang ngam-ngam di garisan. So, yang pertama. Yang keduanya kita ambil pipe capillary. Pipe capillary kita akan cucuk ke dalam lubang ni lah sampai habis. Sampai habis. Lepas tu kita tarik sedikit. Kemudian kita tekan sedikit. So dia akan jadi ketat lah. Dia akan melekat. So seterusnya macam itulah kita repeat itu step by step. So kita bagi contoh untuk 5 lah. 5 saja sebab saya potong pendek saja. So kita akan buat lubang kedua, ketiga, keempat dan kelima lah. So macam yang saya terangkan sebelum ni, jarak antara 2 polybag tu kita akan rujuk pada lubang-lubang kita punya vertigasi lah. Contoh kita ambil 2 kaki. So kita ukur ikut sukatan 2 kaki dan kita akan tebuk lubang pada bagian 2 kaki itulah. Macam ini. Okey, dia melekat sudah, artinya dia berlubang dan menghasilkan lubang seperti itu.
kedua. Cucuk sampai habis, tarik sedikit, lepas itu kita tekan balik. Dan repeat lah. Aturan. So ini pun sama juga. Yang penting kita ada penyukat lah, supaya tepat kita punya ukuran. Mungkin sampai 3. Dua kaki. So nanti ukuran di sini lah. Nampak tuh cucuk di garisan hijau dan dia akan melekat, kemudian menghasilkan lubang. Cucuk sampai habis dan kita tarik sedikit, baru kita picit semula supaya ketat baliklah dia tekan balik tuh capillary ini. Dan benda tuh kita repeat sampai cukup untuk 20 polybag lah. Ini sebagai demo cukup untuk 3 ya lah ruangan dia. Tidak perlu fitting kah tu tuan di lubang? Tidak Memang perlu. fix sudah Kalau ada? kita pakai pipe ataupun microtube, ini bukan microtube lah, ini capillary. Yang tuan apa yang tanya tadi? Paul. Oke, tuan Paul. Biasa perlu ada adapter ataupun fitting dia, sepatutnya itu kalau kita pakai microtube size 4 mm lah, itu perlu ada dia punya adapter penyambungan. Tapi dalam case ni kita pakai 1 mm, so tiada keperluan kita mau pakai fitting dia, sebab dia memang akan ketat. Apabila pressure ada sudah dari air, dia otomatik dia akan tekan tu pipe kita ni untuk tekan capillary lah, so dia tidak akan leaking. Nur Hisham tanya, 20 polybag kah untuk satu baris? Ya, 20 polybag. Ikut kita punya desain lah. Jarak antara lubang bergantung dengan kita lah, sama ada kita mau pakai 1.5 kaki ataupun kita pakai ukuran 2 kaki, boleh juga, tidak masalah. Dia bergantung kepada kita punya apalah, kemudahan keluasan kita punya tempat untuk tanam tuh sistem irigasi ini. Khairul Anwar tanya, ini untuk siram tanaman bahkan tuan? Ya betul, untuk siraman tanaman. Bergantung dari kita lah, mau siram irigasi ini boleh digunakan untuk siraman bunga pun boleh, untuk tanaman contoh macam irigasi cili ini pun boleh juga. Dia multi purpose, daripada kita ya tujuan kita pasang untuk irigasi untuk apa. Syakir tanya, paling minimum berapa kaki? Paling minimum yang saya suggest biasa dalam 1.5 kaki lah sebaiknya, sebab kita nanti akan mengalami kesukaran untuk mengawal serangga jika kurang daripada standard minimum kita lah 1.5 tu. Sebab dia akan terlalu rapat. Dan pokok contoh kalau macam cili dia akan lagi rimbun. So takut nanti rapat-rapat tu jangkitan daripada penyakit serangga tu akan mengakibatkan kadar jangkitan serangga atau serangan itu akan meningkat lah. Tapi kalau kita tanam sayur, kita boleh tanam lagi rapat pun tidak apa. Itu boleh, tidak masalah. Tanam sayur jenis daun lah. Kalau 50 polybag buat 2 baris, cukupkah water pressure untuk 50 polybag? Sebaiknya kita upgrade lah. Kalau macam pump Astro, kita boleh dapatkan pump tu di Shopee. Cari yang spek yang sekarang yang kita ada ni adalah 500 Astro 500. Dia ada beberapa jenis, ada yang 1000, ada yang 2000, ada yang 3000. Sebaiknya kita pakai yang 3000 lah. Kalau dia melibatkan 2 baris, kalau 1 baris straight boleh pakai 1000 ataupun 2000 Astro pump. Okay. Langkah terakhir, kedua terakhir sebelum kita letak kita punya media tanaman,
Untuk yang part pertama nih kita belum ada link kokopit, so itu akan kita serahkan pada penghujung kita punya apalah sesi khusus yaitu hari kelima. So siapa-siapa yang mau datang ambil boleh datang ambil selepas kita habis tamat kursus lah. So kedua terakhir kita letakkan jarum penitis. Jarum penitis kita akan gunakan pada di hujung capillary ini lah. Dan kalau boleh nampak desain ni, boleh fokus. Oke, ini ada lubang kan? Kita akan letakkan di lubang itulah. Biasa paras ini. Kita akan letak dan keadaan dia akan jadi macam ini. Ini sebagai pemegang kita punya dripping lah. Dan akan kita cucuk pada media tanaman. Anggap saya lah sini ada apa nih kita punya polybag. Kita akan cucuk di sebelah tengah-tengah tapi jangan terlalu tengah. Poin yang pokok kita tanam tu kita letakkan sedikit jarak bagi mengelakkan daripada ada masa tangki itu dia punya suhu air tinggi. So kita takut nanti kita punya akar tu akan terganggu dia punya tumbuh besar oleh suhu yang tinggi itulah. Sebaiknya kita akan letak jarak sedikit daripada poin tengah polybag. Dan itu sajalah demo untuk petang ni. Ada apa-apa pertanyaan? Dripper tu memang saiz begitu saja Abang? Dia ada dua saiz. Satu 1 mm dan satu lagi 4 mm. Cuma membezakan kita punya dripper ni dia bergantung dengan apa tube yang kita pakai. Sama ada kita pakai tiup 1 mm ataupun kita pakai tiup yang size 4 mm. So kalau untuk case ni kita pakai yang 1 mm. So kita akan pakai jarum atau pemegang capillary yang khas untuk 1 mm lah. Ada apa-apa soalan? Okay. So, okay, saya lupa pula. Untuk bagian ujung sistem, ini penting, ini encap, ini penting. Ini akan mematikan kita punya sistem pengagihan lah, supaya tidak keluar. So, air tu pump ataupun pressure tu akan stick di dalam sistem saja. So bila kita tidak letak, contoh kita anggaplah kan, ini adalah polybag yang terakhir, 20 pokok. Di ujungnya kita akan matikan guna ini, penutup. Dia ada lubang dan dia ada tertutup. So ini adalah end cap. Dan kita akan letak sumbatkan saja di ujung ini. Sebaiknya sampai habislah, sampai paras nih. So ini untuk demo saya tidak kasih masuk lah sebab tidak keperluan, nanti mau cabut balik juga. Cabut yang susah, kasih masuk senang. Oke. Dan satu lagi, selepas selesai kita pasang sistem pengagihan, benda ni lah yang akan mengawal kita punya sistem secara otomatis. Ini dipanggil timer, digital timer. So nanti kita ambil kita punya power cord, anggap saja lah ini plug kita, ini plug. Anggap saya sini kita punya power supply. Saya akan plug in dan saya akan sambungkan wire pump ni ke dalam. Oke. So begitu sajalah pemasangan. Cuma last part tu bila kita mau kawalan secara otomatis ikut kita punya masa penyiraman,
itu lebih teknikal dan saya akan terangkan pada sesi praktikal kita pada hari Isnin nantilah. Beri tunjuk dia punya menit masa. So itu adalah indikator untuk penyiraman apalah kita punya sistem, dan dalam ni kita akan ada 10 set siraman yang kita boleh set mengikut masa yang kita mau lah. Dan untuk terperinci nanti saya akan demo pada hari Isnin nanti, pada hari keempat. Sampai sini. So itu adalah jam mengikut masa yang apalah semasa punya. So itu sajalah demo yang saya boleh terangkan, dan apa-apa detail nanti kita boleh praktikkan pada hari Isnin nantilah. So ada apa-apa persoalan boleh ajukan di ruangan chat. Nur Hisham tanya, komponen yang diterima ni sesuai kah? Sesuai untuk desain begini saja kah Tuan? Bergantung dengan kita punya creativity, bergantung. Yang penting cukuplah ikut yang spek yang kami bagi, kena ikutlah. Kalau macam berlainan spek, ada kemungkinan barang-barang yang kita perlukan tidak cukup. So sebaiknya kita ikut yang desain yang kami suggest lah. Timer sentiasa on ke Tuan? Timer sentiasa on. Yang penting punca kuasa tu sentiasa ada lah. Kalau andai kata tiba-tiba kita punya power supply dari kita punya plug tiada, pump pun tidak running lah. Cuma timer dia still stick sebab dia akan ada bateri di dalam. So bila tiada supply, dia still akan set to timer lah. Masih berjalan, cuma tiada power lah untuk supply. So pentingnya kita perlu ada satu supply yang sentiasa ada lah kalau kita guna sistem vertikasi. So itu sajalah demo untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Kokopit ada kan Tuan? Ada. Itu kita akan bagi selepas selesai prosesnya lah. Selepas hari kelima tu. So selepas tamat proses tu, anytime peserta boleh ambil lah. Yang penting selepas tamat proses. Ada apa-apa lagi mau tanya? So kita boleh masuk lah. Gini. Masih tutup kamera. Terbaik Tuan, terbaik. Mantap, mantap. Mantap bosku, mantap. Mantap Tuan, mantap. Mantul. Okey, kejap. Kejap ya, baru masuk. Kita kasih lawak dulu background. Okey. Mana yang sudah apa nih? Mana yang sudah dijawab? Start dari mana? Tuan ada kedai pertanian ke? Okey, setakat ni kalau dulu ya ada secara online atas talian ataupun secara bilang orang fizikal, tapi buat masa sekarang ni kami belum dapat lagi buka secara fizikal lah. Tapi boleh dibuat secara appointment untuk tanya stok sama ada atau tidak lah. Yang penting kita WhatsApp dulu jika ada keperluan barang-barang yang perlu dibeli, kasih info dulu lah untuk kami punya pengesahan stok yang ada. Untuk jarak 2 kaki, Nur Hisham, ini mana? Untuk tanaman kuantiti maksimum berapa untuk pam jarak 2 kaki? Kalau 500 ni memang sesuai untuk 20 lah. Kalau sudah limpas daripada 20 macam 50 lah, andai kata kita mau upgrade pakai yang sistem sama cuma kita mau tambah polybag, itu kena upgrade lagi lah. Dia tidak mahal sangat kalau pump aquarium ni. Dia biasa aquarium ni kena pakai
Cuma kita boleh pakai dalam sistem mini ni lah. Boleh cari Astro 1000 ataupun 3000 untuk menampung yang set peti gas yang 50 pokok lah. Tapi kalau sudah lebih daripada 100 kena beli pump horsepower yang 0.5 lah. Kalau atas 100 sudah. Itu bukan mini set lagi. Kalau yang sudah atas 100 tu, itu lebih kepada basic sistem peti gas. Untuk jarak 2 kaki, ya. Dia makin panjang, makin akan hilang pressure. So ada keperluan untuk kita tambah dia punya tekanan dengan tukar tu pump lah, ikut kesesuaian tu jarak. Terima kasih Tuan untuk hari ini. Jumpa esok. Saya keluar awal. Okey Tuan Luis, okey, tidak masalah. Yang penting sudah ambil kehadiran lah. So, siapa-siapa ada pertanyaan lagi berkenaan kita punya demo tadi? Mana tahu ada yang tidak paham ataupun tidak dapat tangkap. Itu tangki berapa liter tu Tuan yang dibagi? Kita pakai tangki 27 gallon. 27 kan 22 tu. Lebih kurang macam itulah, 22 gallon tidak silap. So cukup untuk dalam sehari dua lah punya, sebab ni set mini, so polybag pun tidak banyak. So cukup untuk siraman untuk 2 hari lah maksimum. Video jangan lupa share Tuan. Terima kasih. Okey, tidak masalah Tuan. Nanti sekali dengan dia punya lukisan raja pun saya akan send lah melalui WhatsApp. So bagi masa kami untuk atur semua tu. InsyaAllah paling lewat esok pagi saya akan share semua video dan gambar raja untuk sebagai rujukan peserta lah. Ada apa-apa soalan lagi kah? Sekarang limpas sudah daripada masa kita. Stok A, stok B lepas gaul kena simpan 24 jam dulu, boleh belum boleh guna terus. Ya, digalakan macam itulah supaya kita punya baja dapat masa untuk sebati sepenuhnya lah. So tanpa melengah, mungkin kalau terlimpas ni ada yang sudah ikut dia punya masa dan tidak dapat komit sampai lebih dari jam 5, mungkin ada yang mau balik kerja. So kita akan buat sesi untuk esok. Saya mau maklumkan untuk sediakan laptop ataupun bahan-bahan yang untuk kita guna bagi kelas media sosial dan juga pemasaran. Sebab peranti itu kita kena guna sebagai alat untuk kita buat praktikal dalam sesi kelas nanti. Dia lebih kepada praktikal lah, dia tidak banyak teori sangat. Kita akan hands on untuk topik media sosial dan pemasaran. So kalau tiada apa-apa soalan lagi, kita bagi kepada admin kita untuk atur. Baik. Memang mantap lah kita punya demonstrasi dari seorang speaker yang berpengalaman dari 2017 lagi kan, dari pertanian ni kan. Okey, saya sebelum kita menutup lah sesi kita petang ni, kita dah juga boleh banyak sangat lama masa kan. Saya mau tanya dulu, besok hari Ahad bolehkah kasih confirm dengan saya, message saya sendiri personal, bagi tahu pukul berapa kamu datang, wakil ke atau macam mana? Besok hari Ahad, sama ada kamu pagi atau petang sesi itu, nanti kamu bagi tahu saya. Yang kedua, saya nak sentuh pasal kehadiran, ada lagi ramai lagi yang belum isi sebenarnya ni, ada dalam 4 orang lah. Jadi kalau ada kawan-kawan kamu yang belum isi, minta dorang isi. Macam esok, okey Pak, mantap. Yang lain, siapa yang belum dapat datang pun tolonglah bagi tahu saja. Nanti supaya saya prepare lah. Macam esok saya mau datang, tapi try kalau boleh lepas. Boleh tu Tuan, tapi mesti ada surat lah. Boleh ambil. Andai kata tidak dapat, tak lepas, kita
selepas ni lah, selepas habis kursus atau ada masa nanti tuan dapat datang KK, kita boleh usahakan. Jam tanya, jadi hari-hari lah kena ready gaul kan untuk tangki ni. Iya, sebab dia mini set. Oh ya, okay. Tadi minta sama company. Oh sudah ada surat. Biasanya kalau ada surat-surat tuh tuan, boleh lepas sudah tuh. Kalau papar satu saja kan? Sabindo saja kan ada ni. Jalan lama saya tidak pasti. Selalu saya ikut jalan depan saja. Sekarang boleh ambil kah sekarang tuan? Boleh. Tuan Syakir. Boleh. Nanti PM saya. Bolehkah saya minta satu yang lelaki-lelaki lah utamanya untuk saya mau screenshot sebagai bukti kehadiran. Minta kamu buka ni video. Buka gambar supaya saya dapat screenshot. Mana Insam tunjuk sikit muka Insam tu. Lagi sekali. Saya belum kira. Mau kira. Lagi sekali. Buka mic dulu. Buka video. Okey. Semua dah. Itu dah pula sama aku. Nak keluar je. Sekejap ya. Di telefon je aku boleh nampak. Slow line di wifi. Okey. Mantap tuan, mantap. Boleh tak kalau telefon punya? Boleh lah. Boleh. Ada muka. Okey. Terima kasih semua. Harap perkongsian hari ini banyak membantu sedikit sebanyak lah. Banyak yang kita dapat ilmu yang baru, bagaimana yang baru masuk dalam dunia pertanian. Harap memberi manfaat. Okey. Itu saja kan? Okey. Itulah saja kita punya sesi hari ini. Terima kasih semua. Okey, terima kasih Jumpa tuan. besok. Okey, jumpa Terima kasih esok. tuan. Jumpa besok tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Call lah. Terima kasih tuan.